posachedwa apa tikupasirani zina mwa zina zimene ayankhula mayi Patricia Galiati amene ali General Secretary wa chipani cha UDM pamene amachitisa msonkhano lero mu mzinda wa Lilongwe pa Masintha Ground. Taonerani zambiri zimene anayankhula. Feso tukupanga chani domestic product timakamba nkhani ya katundu komanso nkhani ya ntchito zimene zikuyendera malayi muno kuti sizikuchita bwino, zimene zingati sitiziyang'anira bwino zimapangisa kuti ndalama ite mphamvu. Malayi muno ndalama yatha mphamvu, pano pamene tikunena pano kwaja yathu yatha mphamvu, koma kulephera kuti anthu anene kuti ndalama yatha chani yatha mphamvu. Mu 2018 ndalama yathu inali pa 12.4%. Ndi 2019 yokha imene tinali pa single digit imene inali 9.3%. Komanso ndi 2020 yokha imene so inali pa 8%. Ndikuyeserani ndichita kuti msamati kweni ngati ndikunena za kunyumba kwanga za ine ndakaliati ya iyi mupite ku Reserve Bank akakupasani imene ya midye akakuuzani kuti dziko la Malawi kuyenda bwanji, and this is a midye 2023 and 2024. And maybe the members of parliament you can bear with me. Imene ili hapo boy. Muta kuvomereza nane kuti panopa imene tikunena lero September to July to September ya 2023 ndalama yathu inatha mphamvu ndi 27.9%. 2024 imene tikunena panopa ndalama yathu yatha mphamvu ndi 33.7%. Ilibe mphamvu, ilibiratu mphamvu ina iliyonse. Yani kupata mphamvu kwa ndalama imene tili nayo ndi chifukwa chosayendesa bwino ndalama, chifukwa chosayendesa bwino dziko la Malawi, ndi chifukwa chowononga ndalama mwafakala, ndi chifukwa chomakhala maulendo osaganizira anthu osauka, anthu amene alibe sapato kumamiziku, anthu amene akufunda opanda chofunda, angogona opanda blanket, anthu amene angogona opanda chakudya chilichonse. Ndiye awa World Bank ndi IMF akunena kuti kaonongene kwa ndalama kameneka kakapitirira m'Malawi muno tikamafika 20, 25 and 26 ndalama yathu kaitathera mphamvu kufika pa 41%. Mmene tikunena pano ngakhale chakudya chomwe poyamba nawo ndale amafuna kuti zinthu zisinthe, anthu tikhale ozidalira pa ife tokha. Zinthu zisinthe, chuma chiziyenda bwino. Muno mu Lilongwe timadziwa kulima, lero fertilizer ngakhala anthu a mu Lilongwe sagula ndi fertilizer yemwe Malawi muno chifukwa chonena kuti wakwera mtengo. Zinthu zakwera mtengo chifukwa chonena kuti ndalama yathu ilibe chani, ilibe mphamvu. Anzathu amene timathamangira kupita ku Zambia kukagula zinthu mabweresa kuno chifukwa ndalama yamene aja ili ndi mphamvu, ndipo anthu akutha kuzitenga, akutha kuchita produce zinthu zawo Malawi muno, akutha kuchita produce kuziko la ku Zambia komanso ku Tanzania akuthanso kuchita produce zinthu zawo. Tikufuna ife tikalima soya, tikalimanso tirigu, tizipanga ma bread tokha, tizikhala ma investors ya mphamvu. Nkhani ngakhale za imene kubwera tikatenga boma, chuma chiziyenda, tizikhala mphamvu, tichepese mayendedwe, komanso ngakhale amene azilandira ma fertilizer subsidy, amene akulandira makupuni awo azikhala anthu ovutikisa okhaokha. Lero masabudi makashi transfer imene makashi transfer akulandira amene ali kuma ministry, amene ali ma office. Tikapita ku office ya nutrition tikapeza kachi transfer kuhonga kuti akathandize kubera mavoti
kuhonga kuti azavotere koma anthu ovutika kulephera kulandira ndalama kuti ayang'anire matumba mwawo. Amalawi, anyamata, amayi, abambo, tikupempheni nthawi yakwana. Inu anzathu timapanga mabizinesi, anthu ati tili maofesi, ife anzathu amene tikupanga ntchito zosiyanasiyana tisapota chipani cha UTM 2025 kuti dziko lathu lipite patsogolo, chuma chathu chizenda bwino, tikhale ndi ulimi wapamamba, tizipanga tokha zinthu mudera muno, fetereza asike mtengo, malonda athu ngakhalenso chimanga chikwanire kuti munthu azilima ndi kugulitsa china kumadya. Ndimene timanena chakudya katatu patatu, kudya katatu pa tsiku timanena aja ndifeyo kuti titulusa zakudya zokwanira kuti anthu azidya katatu pa tsiku. Lero mukuwanamiza anthu kuti zikuyenda chonsecho immediate review ya 2023-2024 imene ili maofesi mwanu mukuneneratu kuti zinthu sizikukhala sizili bwino and mukulephera kuti mapetroje mukulimbana ndi UTM aiso tazilimbana nokha amene mukulephera kuyendesa dziko lino la Malawi, amene mukulephera kuyendesa chuma cha dziko lino la Malawi, amene mukudya ndalama malamo kuti muzitumikira anthu amene akuvutika, amene mukulephera kumanga zinthu ku Malawi muno, amene mukulephera kumanga ma college, amene mukulephera kumanga ma hostel wa ana school. Lero mwana school kumapanga lendi kwawo achoke pamphasa apita zikapanga lendi pamphasa malamo kuti mumangire ma university. Lero tikulephera kutukula madera chifukwa cha sankho limene timakhala nawo. Dr. Sausi banalibe sankho lina lilo sakana kandi sankho sakana kuikani inu pampando akanati azipanga zinthu zina zosiyana koma nakuikani pampando. Lero mukulimbana ndife. Ndimati ndinene mawu awa mmene amanena National Director of Women zokhuza anthu a chipani, inu amene mukufuna kumalimbana ndi chipani cha UTM ndikumatenga anthu anu kaena nala chipani chanu kuti muzilimbana ndi UTM atakuoneni ndi Mulungu. Inu amene mumapereka ndalama malo mopereka kwa anthu osauka, malo moti mupereka anthu azipanga mabizinesi, mupereke ndalama kwa azimayi anyamata azipanga mabizinesi. Lero mupereka ndalama kuti musokoneze anthu atakuoneniso ndi Mulungu. Koma tikuzeni ifeyo chipani cha UTM tili pano kuona miyoyo ya azimayi azibambo anyamata Malawi muno, komanso kuona ntchito ya chuma kuti ikwenda bwino, ntchito ya ulimi komanso zakudya katatu pa tsiku, mtengo wa fetereza kusika mtengo Malawi muno, amene tipange zimenezo ndife a chipani cha UTM. Ngati tinakwanisa kwayika mboma amene aja sikuti ife sitimatha, ife timatha. Nthawi yanu yatha, tinakuthandizirani. Mupempheni nonse azimayi anga ndakuthokozani, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. National Director, Regional Director amayi takunyadirani. Zikomo kwambiri. Pano pasiku lero nafuna kuwauza anthu amene amaziona ngati anapita ku sukulu koma akulephera kuyendesa dziko lino la Malawi. Ndakumbuse kuti chuma ndicho sichikuyenda bwino apo. Ndalama ya Malawi kwacha ndiyo ikutsika apo. Ngakhalenso consumption Malawi muno tikudya zakudya kunja za ku Malawi kuno tikulephera kudya. Atomato omwe akabiji omwe ku Shoprite tutenga zakudya za kumabilingano akunja. Ndimafunanso ndalongosolera anthu kwauza unena kuti maulendo amene amayenda a Malawi akuononga chuma cha dziko la Malawi kona kwacha ikugweragwerabe. Tikamafika January kwacha ikhala tafika kumapeto kwenikweni kuti tizilephera kukhala ndi 1000 kwagula chinthu kusika. Tizilephera kukhala ndi 500,000 kwagula chinthu ngakhale kugula simenti yoti timangire nyumba zathu. Tauze mtundu wa Malawi kuti mukamanamiza aziziwa kuti mukuwanamiza ife tilipo tikudziwa mmene chuma chikuyendera. Mukamapita maulendo muziwa kuti mukubweresa dziko la Malawi kugala pansi. Mukamalephera kutuma ma-ministers yanu ngakhale kutuma ma-mayor kutuma makansala kuti azipita azikasegula ma-toilet ndi kusegula mozala matomato ndi kusegula ngakhale ma-hostel ndi kusegula ma-rest house. Zimene jenzo watumana ang'ono ife nkumana kuti chuma chikuyenda bwanji. Koma tikamapita tonse gulu lonse kupita makasegula nawo ndi kumapereka ma certificate a JC, mulamo kuti tikapereke ma certificate a ma professors kapena even kukapereka ma PhD nikuononga ndalama tikumakhala ma chancellors mulamo kuti chancellor pati unena kuti amayi makuta mukhale chancellor wa Bunda muzipita kumeneko muzikaona kuti maphunziro kwenda bwanji. Inu amayi abambo Kalonga mukhale chancellor wa UNIMA muziona kuti zikwenda bwanji.
koma chonse mipando yonse kutenga ife chilima madana ndi zimenezo, ndipo amafuna kuti chuma chiyende bwino Malawi muno. Amalawi tichoke pa umphawi tikakhala anthu ozidalira pa ife tokha. Tikamakhala pano kumakasegulira makola a nkhuku, mwana kuti tipereke nkhuku kwa azimayi awa kuzera kumanyowa kwakhale ni manyowa ambiri kuzera kuzitosi za nkhuku, komanso kuti tipereke manyowa, tipereke fertilizer kuti kumanyowa amenewo apange fertilizer ochuluka kuchokera kuma drops a nkhukuwo tikulephera. We want to have real investors, mavesta amene akhale Malawi muno kuti azaonjezera chuma cha kupita patsogolo. Tifuna tikhale ndi misika ikuluikulu chifukwa chokuti alimi tili nawo akuluakulu amene tikuwathandiza ku Malawi kuno, kuti chuma chikatero tizakhala anthu ozidalira pa ife tokha mopandanso wina kutisumulula kapena wina kutinena kuti sizikuchita bwino. Tikuthokozeni na World Bank, tikuthokozeni na IMF amene mwayika pa mbanda dziko la Malawi kuti sili kuyenda lidakakhala malo amodzi omwewo kuchokera 1981 tili pamwepo mpaka na lero 2024 tili pamwepo, sitikusintha, sitikupita pena paliponse, koma kuchuluka matama ndikumanena maboza kumapereka ma statement osiyanasiyana zokhuza ndege. Tathokoze mabishop athu tili kunchewa ananena kuti iwo anali konko, Mulungu anali konko, akuziwa zonse zimene zinatani zinachitika. Ukamona munthu akukuza statement koma lilime nkumazaza nkamwa umangoziwiratu kuti chilipo ndi icho. Timusire Mulungu kuti pa September pano asogoleri amene tili Malawi muno mukafuna kuti ndege zisiye kugwa, ndege zikhazokhala ndi mafuta, ndege zikhazokhala ndi zinthu zoziyenerera, mukavotere UTM imene sizaona wina aliyense. UTM izaona wina aliyense wa Malawi muno ochokera ku Rumpi, ochokera ku Tcholo Mulanje, ochokera ku Chitipa Kalonga, ochokera ku Zuzu Nkhatabe, ochokera ku Nchinji komanso Nchewu, ochokera ku Salima komanso Chikwawa Nsanje. Tonse ndife Malawi, ndipo anthu onse ochokera maboma amenewo opita ku skulu osapita ku skulu ama business komanso ngakhale ongokhala amene tizakhala nawo tikugwira nawo ntchito limodzi kutukula dziko lino la Malawi, ngakhalenso onse amene akugwira ntchito zosiyanasiyana m'maofesi ndi ena onse amene anapuma tizasowa nzeru zanu kuti muzatithandizire. Ndinu nonse ma PS amene munangotayidwa kupita kumakayimba ng'oma, munthu wa digiri ache nkukamusiya pa benchi kumakayimba ng'oma malo mokuti atumikire athandizire dziko kuchita bwino. Inu tizakugwirisani ntchito. Anyamata athu amene mwaphunzira mungokhala mulibe china chinso chochita, lero tini ntchito zosiyanasiyana Malawi mwino timene tingapange. Sizanenanso kuti tiye tikutumizeni kumpita mayiko akunja, muzagwira ntchito Malawi muno chifukwa dziko lino ndi lanu, ndipo muzalandira ndalama zokwanyira zokuti zikuthandizireni manja anu. Zimene angapange zimenezi ndi anthu a UTM, ndi chipani cho UTM komanso ndife atsogoleri a UTM. Kumapeto kwenikweni achinyamata onse ma GZ onse amene muli ku Taimani, ma GZ mosogozedwa ndi National Director of Youth, tikuyamikireni ma GZ onse. Tayimirani achinyamata onse. Ine ndayimirira kale ndiye ngati mukanika kuyimirira. Come again. Inu ndiwaye mali ndikuthokozeni kwambiri mukuyima mapazi mwa Dr. Saul Silima. Mulungu azingokudalisani koposaposa. Osaopa, osatopa, osaopa. Aluta continue on. Tiende chisogolo ndi chipani cha UTM ndi ligasa ya UTM ya Dr. Saul Silima amene akuganiza kuti chipani chatha ndiwo. Ife tilipo kwenda chisogolo mpaka na kalekale. Ambuye azingokudalisani kwambiri. Inunso amene mukubwera ku chipani cha UTM zibwerani. Tikuthokozani chifukwa cha input anu. Zibwerani musafoke, zibwerani. Tikuthokozeni Ntumbuka, Dr. Mafizi Ntumbuka, tikuthokozeni Dr. Daliso Kabambe, mwakamutithandiza, mwakamukwenda nafe, mwakamutipasa support. Pitirizani. Ife a UTM sitikuopa china chilichonse, inunso mutenge mawu amene osaopa china chilichonse, osabwereranso mbuyo. Alendo nonse bwerani, nonse amene mufuna kubwera bwerani, ena onse amene munakhalira kumaopa bwerani. Ifeyo tilipo tigwira nanu ntchito. Mwikakhala nyumba amene amanena bambo anga akambala kuti wina ananena chani. He is my father. He was the best friend of my late father. May his soul rest in peace. Nanga mulendo mamusiya kunja ngati iwota kagona kuchipinda, iwota kumpasa solimu lumu ina kumatani kumagona, si choncho eti.
nanga tikane kuti opati mwabwera ndiye kuti mutilanda nyumba tikangonesa kuchipinda kwa alendo ndiye kuti walanda nyumba ngati akabwera nanga ku kitchen kuti thandiza kuphika nsima ndiye kuti aje yekha nsimayo ngati ndiye kuti tidyera chani limodzi ndiye tikupempheni kunena kuti onse amene akubwera tikaopseza anthu amene akubwera mupeza kuti anthu amene ajazilephera kubweranso komanso kuti thandiza kuchipani ndiye tiyeni tonse tigwire nawo ntchito limodzi asogolera a UTM ndalama zikuvumba ndalama zimene zikati zapasa anthu osauka ndalama zimene zikanapangisa kuti chuma cha Malawi chipite pasogolo mwina akukupepesani chifukwa ndife oferedwa ndiye sitikudziwa kuti kupepesa kwake akupepesa chifukwa chani zilandirani ndalama chifukwa mmene zikuvumbiramo ndikhulupirira chipo chimene chikubisidwa china chache ndiye tiyeni zilandirani akukupepesani zilandirani mvomerani kuti zikoma mukutipepesa ndikhulupirira kuti koma sasokoneza chipani chathu chifukwa chipani ichi ndimene chinapangisa iwo kukhala pamenepo achisiye chikhale chikukulirabe mpaka na kalekale ndipo ngakhale mutatigwedeza chotani ife sitikuopa sitikutopa sitikufowoka a director of operations mogwirana ntchito ndi achinyamata tikupempheni please director of operations please come forward national director of operations pamene muli pamenepomo pena timafunanso kuti ena mwina simfuna kuti akudziweni kuti ndangoma national director of operations continue working with the youth continue maintaining the discipline of the party komanso pitirizani kugwira ntchito zosiyanasiyana zokuti chipani cha UTM chipite pasogolo ife amene tili kuno ndimati ndiyimise asogoleri onse amene muli uku tabwera sitizapanga ife tizakhala tikumalima tomato kuno komanso tizikathamanga kugofuko koma amene amapangira achina Dr. Matthews Ntumbuka achina Kalonga akamasewera gofu awa anyamata ngati amenewo tizikakupezani kumeneko osa tizikakwera njinga kunja yayi kunoko timayenda sa ife timakwera njinga konkuno wina aliyense amene amaziwa kukwera njinga tiyeni tizilawira mamawa tizikakwera njinga ine ndimodzi amene makwera nawo njinga koma kuti tizikavula ife kukhala anthu osakhala kumaziderera kumazipepusa chuma sichiyenda bwino kuyambira 1991 mpaka na lero palibe chichitika china chilichonse olo tikwera njinga tipasa ndalama za sadaka akuziwa sangati pasa ndalama ya sadaka chifukwa akuziwa kuti ndalamayo ife sitikuyigwiritsa ntchito akatipasa m'Malawi muno ambuye azingokudalisani nokha nonse amene pali inupo love to love kiss to kiss back to back umonso ndimene anayankhulira Mayi Patricia Galiati lero pa Masintha ground mu mzinda wa Lilongwe pamene amachitisa msonkhano wa chipani komanso kukumbukira president wawo amene anamwalira pa ngozi ya ndege ku Chikangawa Dr. Saulos Klaus Chilima komanso kukumbusa anthu achipani kuti convention ndipo iliko chaka chino pa 17 November